Так, достар, сәлеметсіздер ме? Подписаться, лайк басып сұраймын, е, лайк басыңыздар, мен қатты қуанамын міне. Осындай терминал. Так, біз IBAN счет толтыру үшін, біз пополнение счетов басамыз міне. Но карта толтыру, но счет толтыру, IBAN счет. Так, кішкене лимит бар дейді, выходной күнде, ну, бізге емес, $10,000 суткасына. Так, продолжить пацанс. Продолжить. Рекламная. Так, пропустить. Так, кредит 17 мыңнан аса. Касса 24-те. Погасить итуге болады дейді. Так, продолжить. Я счет етсіз дейді. Да, пацанс. Иінімізді жазамыз, удостоверениеде өз иінімізді жазамыз, жүрген номерімізді. Қазір көрсетпей-ақ қояйын. Так, ары қарай подтверждение сұрайды иінімізді. Подтвердить басамыз. Так, мінімізде бірнеше шот бар. Қытайдың шотын ашып қойған, долларды ашып қойған, міне, теңге. Но уже бір депозит қоя. Да, осы жерден толтыруға болады. Так, мысалы, так, турбоны депозит. Так, анау қалған шоттар, е, мысалы, доллар. Так, курс бойынша, банкының курсы бойынша, е, автоматически жүретті, е, продолжит басамыз. Так, на жерде, е, мен шотым, подтвердить басамыз. Е, данный подтверждение жасау керек. Так, енді мына жерде 480 мыңнан максимальный сумма 480 мың теңге, е, мысалы бір-бірден саламыз мына жерге. Мына жерге саламыз. Сосын шоттарыңыз, сіз басқа цифра болады. Тексереміз, бір-бірден салдық. Оплатить басамыз. Так, мен ары қарай чек фотоға түсіру болады, сосын чек алу болады, решить басам. Чек сұрап керек емес пе, чек. Болды.